To jo dak pini nelitum isi dak Kara Rongri along neli abangke rong asar lo, Longhu Timung arong asar lo. Lasi atimi achanak pen mane nelitum si puti pen tumon karting vang ama joni masi. Amatsi nelitum dak rong asor abangke hem ave, rit ave, tumi kedo siksak dak lo. Ko rong sobat neli hem, neli ke dak rong asar hem mathalo, neli matha tuve je pangthang neli ta kebi bi thai ave, chitun chidang thai ta avedetlo. Lasi neli matha abangke mane sorkar pulo council asor pen ta dak nelitum Borjan EM Surjya Rongphar ta nanglang asonte mesenji ma ho council kethe ding tu hala sar Tuliram Ronghang lahai ta nanglang asonte mesenji pusi neli ke lahai la kethe ding council ason neli ke kachiningri iklo. Lasi nelitum aphan nelitum ta jo keduk kelak lo, lasi nanglang prap prap din asonte nelitum ta ining samji po mane ta isi kerap long tin ta rong asor ta ning arong pu po so lam lo, lasi jo nelitum ke do thai avepin lo, non ta jo adon tin ta khainu si onglo, kom se kom ta dak ke rong isi pen ke nelitum dong ke nerkep ne do ahem pen ke non abangke ke asap o phanghui puchot ta don ni abangke dolo, an abangke avepin lo. Oh. Lasi neli chiningri abang ason he mane kethe keding council chari atum CM punon EM punon ma kethe keding atum punon non ma nangrap ta prang nang ma nanglang ta prang asonte neli ahin pen ke ining arongji pu ya neli council kedo la kethe keding ta neli kachiningri. Ante nelitum ladak kevang pen la government pen nangkipi mane PMAY-G ahem labangso kehingno theklong, lason thakthak ta along kaprek ta kehingno dolang ma? Oh, dolang sir. Oh. Ho ladak nelitum rong si lo na neli pen. Oh, dak idon dolang tu sempo dak ta lason thakthak lo, dak ta pu ahem pu bai rai lo, dak ta lason ahem lo. Government kipi ahem lo. Labang ke non helang ma? La ketang non. Non neli hem abang ke chiklo throk ta avelang ketang tang api. Oh. Si chiklo throk ta avelang pen non son kejap pin abang ke kosonsi mane chiki ma government ta kosonsi ya, ardi pirong ma son lan di abang ke matha dam aja le. Ante nanglitum la rong isi tame non ke kesung si dolo. La ke apar tame non ke election nangle ta prangpo. Lasi laso angbong pen nanglitum aphan jongsi mo la sorkar pen akerap nangpipedet lo tangte nangtum non asonsi dodun prongji ma, matangte kopine mo election apor ahut. Kopine la non party atum aphan tame kopine kematha dunji dolo. Solo sa jongsi nelitum dak nelitum Longhu Timung arong abang ke neli matha abang ke non nelitum kesung ahut. Jongsi council kethe keding, council chari atum, CM, EM atum jongsi nelitum aphan nanglangli nanghon he puti nelitum ta kelang dunji abang ke nelitum ta kopulo hem ebi ribi ke pusi alangtum aphan lang keram thekok lang thekok mat. Laso alam si. Lasi non prapjin pen CM, EM atum punon council chari atum ta non mat nanglang asonte pu ahin, so ahin si neli abang ke kethe keding ta kachiningri thulo. Atumi pen ansi kesung abang kepho lo. Patumi baji 12 pen apor si nelitum kesung kepho pu jalo. Ketuve je pangthang ta peri ta chamlap lo ke kechitun jedang din ta avepin lo. Ketuve je pangthang ta nelitum pini ason nelitum akesung pensi kedo pu alam lo. Nangli men abang ke? Neli men ke Khoya Timung pu dak Longhu Timung rong asar lo. Neli nanglitum aphan pherangke atum nangkahumri pon nangtum aphan suri suri vang, kurvangthu chiningrilo. Plus Kara arong, Kara Rongpi arong dak ke, lasi neli men ke Rajen Rongpi pu, lapen ke neli lapu amen ke Sutu Rongpi. Ke nangli ladak, nanglitum arong along GB abang ke komat ini? GB ke neli ma lo, rong asar ma lo. Tangte nanglitum arong don ko-an dolo nangtum arong? Don 21. Don 21. Tangte laso nanglitum karjulong ateng pen tomon kethe pen ajok hem rit kelukson dun do pu labangso aphuthak along don ko-an abang nanglitum arong arat atum ahem kelukson dun dolo? Minimum don 80 bak son bal dogi pon bortoman. Tangte laso tomon kethe ke ko-an apor lo mikla? Thik baji 1 malom. Arni abang ke? Arni abang atumi Deobar arni. 31 March lo. Tangte atumi pen nangtum labangso kesung kepho nang labangso along local MAC pen pini nangkahumri ason dolo ma? Yok pen ta veklang bortoman ke. Oh, nanglitum kopi constituency si puri ni? Borjan constituency, 21 Borjan constituency. Tangte nangtum la local MAC aphan mate EM lo, alangliphan kopilo nangtum ahin pen kachiningri kangtung ke? Kerap chonghang tun lapulo. dak kopine koi Rongpi arong lo, Kara Rongpi arong lo. Sok keduk angsi, lasi sar aphan nangkachiningrilo je, kikoi hem la ting anta heno laplo, lasi ting ason son pima nangkerap ponji ason non abangke local MAC Surjya Rongphar sar aphan ta chiningri ponlo, plus Team Karbi Anglong lo, plus CEM Doctor Tuliram Ronghang sar aphan ta mai chiningri pon-iklo je dak chot ta kali mane Holonghup along ta do-ik lang, Karagaon area dak ta son thaklo pen suri sumno penang khin atum do-ik-olo, ahem pon pipra lo. Ta jok sitame vang bang lang ko, kopine sorkar ahin abangke. Tangte labangso tomon kethik kepho along kopine kithi kiyang ason areng keso ason ason do-ik ma? Non bortoman kave-ik lang. Arjulong lang. La hem te si lukson pon chot. Hem si lukson pon chot lang. Tangte la hem pine la rubrai pon an pine jinso bemi ason ta do-iklo ma? Do-iklo mane hala po side la Longhup side abang do-iklo. Hem, dak ta dolo.